Hello, young the long chook nick, nung anh man ta anh nhật ban khơi nhảy nhảy luôn mà đong tiệt mà chân cất tài cốt ngọt với nhá bạn ok chân dễ riêng là cọ sẽ đam thịt chân bên đang đai cò thêm đã bo khi vô có ban đào mà đó hơi cò nhảy thà là phụ dân ban đâu khơi nhở thời đi hay đang khi đã bo phụ kê hơi chân cò khi vô cò chập đam thì dây chỉ can thời đi thì sốt tục là bo phụ kê chứ các bạn hay thời đi các bạn ô con để khi vô nước ban chui sừng kêu phụ kê bạn ហើយទៅមកហ្វូនេរីស្គូវ៉ាក់ពួកគេទាំងអស់គ្នាក៏បានសួរពីដំណឹងហៃដិនតែថេរីក៏បានប្រាប់ថាហៃដិននឹងបានទៅពីថាចែកផ្លូវគ្នាដើរដូចជាហៃដិននឹងឡើងទៅកន្លែងស្ពានខាងមុខក្បាលកប៉ាល់នឹងបាទដើម្បីចូលទៅលួចភ័ស្តុតាងហើយខីយូក៏បានប្រាប់ឲ្យអាសំបោះជាមួយនឹងថេរីនឹងមើលជួយមើលថែ ក្រុមរបស់ធេរីដែលសារពួកគេត្រូវរបួសខ្លាំងមែនទែនដែលសារវាយគ្នាមកដល់តពីដងពួកវាយជាមួយគេម្ដងហើយឡើងមកកប៉ាល់នេះវាយគ្នាម្ដងទៀតបាទអញ្ចឹងពួកគេត្រូវរបួសខ្លាំងមែនទែនអញ្ចឹងតែអសំបោតប្រមិនចង់ទៅអត់ចង់នៅមើលហើយចង់ទៅជាមួយខីយូដែរអញ្ចឹងខីយូមានបំណងទៅស្វែងរកដុំប្លែកគ្រីស្តាល់ហ្នឹងបាទតែអសំបោតហ្នឹងក៏ចុងក្រោយខីយូលួងលោមចលាំងចលាំងក៏ព្រម នៅមើលថែពួកហ្នឹងហើយមុននឹងព្រមហ្នឹងក៏និយាយឌឺថាអ្នកខ្លាំងតែម្នាក់ដែលអាចយកឈ្នះឯងបានយកឈ្នះខីយូបានគឺមានតែយើងទេបាទអញ្ចឹងខីយូក៏បានដើរចេញទៅហើយធារីក៏បានដើរតាមពីក្រោយដោយគិតថាខីយូទៅតែម្នាក់ឯងវាដូចជាគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងពេកអញ្ចឹងទៅក៏សម្រេចចិត្តទៅជាមួយទាំងដែលខ្លួនឯងត្រូវរបួសពេញខ្លួនទេបាទអញ្ចឹងត្រូវត្រូវមែនទែនហ្នឹងថា ไอ้ต่อสู้จมกติดบ้านอ๋อเด้แต่คิยก็จูลพรมเอาเทริตเตอร์ជាមួយบ่าអញ្ចឹងទៅតែទៅតែពីរនាក់ទេហើយអានឌីក៏ផ្ដាំផ្ញើថាឲ្យថែខ្លួនផងបាទអញ្ចឹងពួកគេក៏ធ្វើដំណើរទៅមុខបន្តទៀតកាត់ពីឈុតនឹងដែរយើងក្លែកមើលក្រុមទាហានអាមេរិកកំពុងតែហែកទ្វារបាទគាត់កំពុងតែអ៊ីនគ្រីបបាទឌីគ្រីបផាសវើដដែលគេឡក់ហ្នឹង ហើយគាត់ក៏បានបើកទ្វារនឹងចូលទៅនៅពេលដែលបើកគឺត្រូវកូនចៅរបស់រ៉ូហ្គាល់នឹងខ្ញុំកំភ្លើងពួកគេជាប់ហើយកាត់មកមើលមេធំទាំងពីរបាទគឺម៉ាទ័រដែលត្រូវជាស្រីកំណាន់បាទអាយថាជាស្រីស្នេហ៍ដោយពេលខ្លះដូចជាប្រពន្ធរបស់រ៉ូហ្គាល់អញ្ចឹងក៏បាននិយាយទៅកាន់រ៉ូហ្គាល់ពីថាពួកគេបានបំបែកផែនការរបស់គេហើយអញ្ចឹងថាលោកនឹងធ្វើអ្វីបន្តទៀតពេលដែលឮម៉ាទ័រ និយាយទៅកាន់ខ្លួនបែបហ្នឹងវាថាតើនាងចង់មានន័យថាឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើអ្វីបន្តទៀតមែនទេហាក់បីដូចជាបញ្ជីរោគាល់ចឹងអញ្ចឹងរោគាល់លឺបែបហ្នឹងខឹងខ្លាំងមែនទែនក៏ដើរតម្រង់មកកាន់ម៉ាទ័រតក់ស្លុតមែនទែនពួកខ្លាចរោគាល់ធ្វើអីខ្លួនចឹងតែសាររោគាល់កាលណាខឹងអាចនឹងសម្លាប់កូនចៅខ្លួនឯងព្រាមៗ តែរោគាគ្រាន់តែដើមមួយចិត្តហើយចាប់ចង្ការនាងងើយមុខនាងឡើងហើយនិយាយទៅកាន់ថាអ្វីដែលខ្ញុំចង់ដឹងគឺរបៀបនៃការចិញ្ចឹមបាទតែថាបញ្ចូលនៅអាធម្មពលបិឈាមបាទឈាមធម្មពលដែលសម្ដៅទៅលើឈាមរបស់បិសាចអរិឈិនឹងចូលទៅក្នុងខ្លួនយ៉ាងម៉េចបើតបមកគាត់នឹងក្លាយជាមនុស្សខ្លាំងជាងគេលើលោកគ្មាននរណាម្នាក់អាចយកជាដៃគូរបស់គាត់បានឡើយបាទអញ្ចឹងគាត់ចង់ខ្លាំងជាងអរិឈិទៀត មហិច្ឆតារបស់គាត់ក៏ប៉ុន្តែទៅពេលដែលគាត់ដើរចេញទៅម៉ាទ័រក៏ហាក់បីដូចជាមានអាកប្បកិរិយាមួយប្លែកខុសពីធម្មតាបាទនាងបានដើរទៅចូលទៅក្នុងជណ្ដើរយន្តមួយបាទ
hay nhầm đang thanh niên tên ai bản top thì tay cao này những hạ bay đôi chỉ công cua nâng rô gà vì tha hạ trong đôi trong song sân nâng rô gà là rừng vây mùi này tay nhầm ở toàn đang sắp bán tay bạn chẳng mơ phía bật to thiết tới chẳng bay nẹ này trâu kịp chung của phương người chẳng có áo gì nhà kia tụi vinh tụi máu thêm vây à bộ thầy hiến nâng chẳng tức có pra lọc bạch dù à mà rìm đáy nâng cho mình lưu nè ông bà co rầm phong sầm lên thôi phụ kê nâng chi các bá lại cho à pi nè thiết chơi từ vi và há mà chẳng bắt top pi vay từ hiền được bao rồi gà đua lo hới nè từ pi có thua đồng nè từ các ba gặp bá bạn đậm bay từ rô po tăng tham thiệt hay con có ba nè cục à có bài chứ có bài sai cục cho từ không các ba gặp ba không bốc hay vì hai con top đồ cá bằng thay em tiết hay nhẹ từng pin đi vinh có cho can từ kỹ tư rồi bạn làm từ đó cho anh chị bấy nửa p đã bật vì cả móc có khơi đồ cá cầm bông tay ông coi chăm phụ kê bạn chẳng p đi kia chỉ p mùi để rừng thốt mê tê đấy của ta anh đi kia chỉ thuê bạn thuê đã cho từ không tục đồ bò đồ cá lần chẳng kê vì đúng khi riêng chăm ở hai trăm thì phụ đang trôn nó xong lấy sau thì mà đoàn bạn chân rô gá này tôi không hai chị thuốc score lại cứ chỉ mê xa những cạm mùi đợt lắng bằng tôi bị bây sáng ổ được chị tại cái update cao chết đi mà miền ạ khăn chân ổ được chị đi bà bị update chào anh tâm đang tập miên mê khá đây rồi hốt đo miên pe khá miên ả ri ô bốc cho mỗi đường tham một pol bị sai ở đây chị khi vô miên bốc cho mỗi đường tham pol bị sai ở chị bốc xô cái này nhảy nhảy bên nhân người bạn đang ngày nay đấy còn đấy nhưng mơ chốt này bị to tiệt khơi tha đầu cả lắm có ban xu từ can thà phụ ấy nhưng mau từ pi nữa thì hay kết chọn ở thứ biết tha sầm lạp dương của mình tái khi cho các bạn đưa từ bên tha lúc cha hơi vậy khoa phân đây mến bạn mơ phụ dương mình khơi bạn biết tha chỉ đưa so với mỗi lần pi để xua tha mau từ pi nữa nữa bạn chỉ phơi đồ gà không mình tên từ to mới có bình chân nhà lúc sầm nè đại phụ đại đồ gà lắm bạn chập phụ mình nâng chập từ mấy gì phơi rồi à khi kê nâng tơi chi nè tơi chi lúc sầm nè thầm mỏ cũng bắt lên rồi chẳng có rô gà lắng tật đau tật chất rút xùm nạ nâng hơi bà hay có dây tha ní kì chìa rút xùm nạ biếp thà state shoe đà là ô bằng phất nông lộp nì đáy mình thlop đăng vì môn mau viết đôi chì prea tất đáy mình thlop school mình thlop dốt bì phiếp ngon ngất nô bê dốt nô lời có bằng tay phụ ánh ai nâng khai chỉ rút xùm nạ nâng không bê chạp chạp này bạn chứng nâng phụ ở bì đẹp nâng khai chỉ rút xùm nạ thơm mô nâng đôi kênh chân đại bạn ok chân bật chìa giả hào mình tên ai thơ mình nút khai chỉ rút xùm nạ nâng bạn và tỏa mô rô gá có họ tù vi bà hà nè từng bí bạn mơ tư khăn mình tên nhưng đang tha khi ai vô chân nạ bạn được ở thì anh ấy tôi tên lẹ cả nạ thà buôn đọc nè vay mũi bằng vô chân nạ bạn chứ rô gá cứ chìa mình nút đây chẳng vậy tha chi bộ cô mà nét đai sầm lạp mà nuôi cho ra những kế nó không phục lộc này hay còn mình đai cho cha nhà bạn chẳng cụ kem miên bầm nón đâu cả miên bầm nón sầm lạp pi nét nâng bệnh thai em tiệt bạn còn được prà tham mà pol rồi bỏ luôn phơi hơi phẳng được chọc chui hay thầy đi cái đăng tha tham mà pol lúc cứ chia tham mà pol rồi bỏ kỳ cứ viện đôi khi chẳng này chọn móc bạn bây giờ những cái nó có bạn prà cho tham mà pol bỏ luôn vì bà hàm tâm mà đong thế còn thế này là pi kịch phật tỏ mất cái lốt từ thép bạn cứ vay thì lấy các ba đó bỏ này đồ cá tay đồ cá miên khai một tiết sầm rạp cà phê luôn nè để quạt lên game nó cứ đăng ngày đồ cá cứ miên skill khai một tiết sầm rạp rong bạn rong sấl hay vì ai thổi long thì vẫn cái đôi cần chọn cho người hai tháng sấl cần chọn nữa bạn hay còn vậy đưa từ can phụ đăng tháp phụ anh bật chỉ on mềm bạn tỏ mất à đông lại crystal nó có thể cho được nông mót phụ rút sầm nạp phụ nâng bát tử thôi nhưng mà đang thả việc tàu na tàu này thì hãy về nó nhưng khơi tha miên ở ma tơ bạn cứ chỉ đầy được bao ma tơ bạn vô à đông black crystal đạn nó không vào lý